Бәйгенең йолаһы буенча хәзер безнең хөрмәтле жюри агзалары безнең кызларыбызга һорау бирергә тиеш һәм безнең кызларыбыз бу һорауларга ничек җавап бирәләр, хәзер бергәләп тыңлап карыйк. Рәхим итегез. Кызлар, хатын-кыз матурлыгы символы ул безнең әсәйләребез. Бына һез үзегезнең әсәйләрегезнең нинди сифаттарын хөрмәт итәһегез, үзегездә үзләштергәнһегез? Һорауга син зур рәхмәт, бигрәк тә кызык һорау. Әйткәндәй, минем әсәкәем, ул бик миңа якын кеше, әсәйләрнең хәрәкәтләре мин үземә мөгъҗизәләр күрәм инде. Беренчедән, миңа охшай уның кыюлыгы. Ул гел генә мине, әйткәндәй инде, ярдәм итә. Бөтә яңлыктарымда, башлыктарымда һәм дә әсәемгә шуга зур рәхмәтләмен. Рәхмәт Гөлсем. Айһылу. Минем өчен әсәй ул иң якын, иң һәйбәт кеше. Ул мине һәр вакыт тыңлай, миңа ниндидер кәңәшләр бирә. Шуның өчен күп һүз әйткем килмәй, үзегез аңлайһыгыз инде, әсәй иң якын, иң шундай изге кеше дип. Рәхмәт Айһылу. Юлиана. Әсәй ул безнең өчен йылылык, иң беренче яктылык, кояш нурындай әсәй ул. Безгә ул кояш һымак. Рәхмәт. Зария. Бәлки мин хәзер үземнең әсәемдә икенче әсләрдән аерылышып торһам, ул бигрәк тә үземә лә бик һәйбәт һымак күренмәс. Минем әсәем бик һәйбәт кеше. Әмма һезнең һорауыгызга мин җавабымды һораумен биргем килә. Һез бәлки үзегезнең башкорт телегездә ничек сагыштырагыз икенче телләр белән? Рәхмәт. Аңлашылды. Рәхим итегез һезгә. Әсәем минем бик нык акыллы, һәйбәт кеше. Ул минем гомер буена әхирәтем, якын әхирәтем булып, һәм ныклы терәгем булып йөрәсәк, һәм минем идеалым булып тораса ул. Рәхмәт Гөлсинә. Алия. Әсәкәем минем, һин минем бердән-берем күз нурым. Һин мине назлылык, җаваплылык хисләрен уяткан өчен һиңа бик зур рәхмәт һәм туган илемә, телемә һөю тудырган өчен һиңа рәхмәтлемен. Рәхмәт. Шул һорау Гөлнарага. Әйтеп китһем килә, мин әсәемде бик нык яратам һәм уга рәхмәтләр укыйм һәр яшәгән көнемдә. Нинди сифаттар минем әсәемә хас һәм нинди сифаттар миңа күсеп киткәннәр. Минем әсәем бик кыю, вакыты менән кыю, вакыты менән тыйнак. Һәм шул сифаттар хатын-кызларга хас булырга тиеш дип уйлыйм. Рәхмәт. Сәлимә. Минем бәләкәй сактан ук иртәнсәк торуыма башкорт йыры, я курай тавышын ишетеп уяна торгайным. Шуңа күрә мин башкорт йырдарына нык хокланган кешемен. Әсәем шундай моңлы тавышы менән Сәлимәкәйде йырлаһа, мин авызымда асып карап утыра торгайным бәләкәйдән ук. Һаман да хокланам, өйрәнәм һәм әсәйнең шул матур тавышын, моңлы тавышын үземә алганмындыр дип уйлыйм. Рәхмәт Сәлимә. Минем әсәем бигрәк тә изге һәм акыллы кеше. Шуннан ук минем әсәем бигрәк тә тәмле итеп бешерә. Шул ягым менән мин унга охшаганымдыр дип уйлыйм. Минем әсәем ул саф башкорт хатын-кыз дип әйтерлем. Ул капсак кызы. Ә борын башкортларда минем ишетүемсә бар ырылдың егетләре лә так капсак кызларын катын дип алырга теләгәннәр. Чөнки улар үзләренең акыллылыгы, тыйнаклыгы менән аерылып торганнар. Шуның өчен дә минем атаем Юрматы егете буларак капсак кызын алып кайткан. Минем әсәем ул әдәпле, тыйнак кеше. Ул бер касан да кыйнлыктар алдында кайгырып утырмай, бар булган авырлыктагы елмаю аша үткәрә. Һәм уның шулай иң һәйбәт сифатларының бере ул үзенең
Ире тип әйтәйем, балалары өсөн, гаиләһе өсөн өҙөлөп тороу. Ул ысынлап та беҙҙең өйҙөң усағының йылытыусыһы, уны һаҡлаусыһы. Шуның өсөн дә бөгөн дә әсәйем, йыраҡ араларҙы яҡынайтып, миңә терәк булырсың, бында килеп еткән. Һәм шуның өсөн мин үҙемдең ҡәҙерле әсәйкәйемә ҙур рәхмәтемде белдерем килә. Һәр саҡ шулай бергә булып ҡалайыҡ. Һәр саҡ минең иң яҡын дуҫым, иң яҡын серҙәшем, иң яҡын кәңәшсем булып ҡал. Рәхмәт һиңә, әсәй. Рәхмәт, Гөлназ. Динара. Әсәйемде ныҡ яратам. Минең әсәйем иң йомшаҡ, иң тырыш кеше. Ҙур рәхмәт. Һәм беҙҙең Силәбенән килгән халыҡайыбыҙ Анжелика. Әсәйем, ул минең идеалым. Ул минең иң яҡын дуҫым. Мин һәр ваҡытта уның менән серләшә алам. Уның аҡыллы һүҙҙәре һәр ваҡыт миңә ярҙам итә. Рәхмәт. Беҙҙең алда шундай һынау торһа, халҡығыҙҙы сит милләт егетенең мөхәббәтенә алмаштырыр инегеҙме? Бик ҡатмарлы һорау, әммә ләкин улҡайҙарыбыҙ аңлағандыр. Йә кем яуап бирергә теләй? Ҡыҙҙар? Иң беренсе булып, беҙҙең Зәрия был һорауға яуап бирергә булды. Әлбиттә, мөхәббәт ул мөхәббәт инде ул. Бәлки, үҙеңдең тыуған телеңде, тыуған илеңде яратырға тейешең дип уйлайым. Һәм әлбиттә мин үҙемдең тыуған телемә бик тоғро кешемен. Һәм сит илдәге егеткә үҙемде тыуған телемде бер ҡасан да алмаштырмайсаҡмын. Рәхмәт. Тағы ла бер һин Әлиә. Әйтергә кәрәк, беҙҙең башҡорт егеттәре иң матур, иң ҡыйыу һәм бөтә сит ил егеттәренән дә иң яҡшыраҡтар. Шуның өсөн ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ тик башҡорт егеттәренә генә кейәүгә сығып, сит илгә сығып китмәйек. Рәхмәт. Бик ҡыйыу өндәү булды был. Минең дә фекерем башҡа ҡыҙҙарҙыҡынан артыҡ айырылмай. Аслап та, әгәр дә милләт яҙмышы минән торһа, мин бер ҡасан да үҙ милләтемдең яҙмышын сит милләт егетенә алмаштырмаҫ инем. Һәм шулай уҡ әйтеп үтергә кәрәк, башҡорт ҡыҙының беренсе бурысы ул үҙенең милләте өсөн саф башҡорт ғаиләһе төҙөү, ғаилә ҡороу һәм үҙенән һуң да саф башҡорт балалары ҡалдырыу. Шуның өсөн был һорауға шулай уҡ яуап бирәм. Бер ҡасан да милләтемде башҡа милләттең вәкилдәренә алмаштырмаясаҡмын. Әлбиттә, бик ҡатмарлы һорау бирҙегеҙ. Бер яҡтан тыуған илең, тыуған телең, икенсе яҡтан һөйгән йәрең. Ул һөйгән йәрең менән бәлки киләсәктә ул ысынлап та шулай, әгәр дә ныҡ яратһаң ул кешене, һине шундай бәхетле киләсәк көтә. Һәм ул һөйгән кешең менән бергә ҡауышып, үҙеңдең илеңә ҡайтып булмаймы ни? Афарин. Әлбиттә, беҙҙең башҡорт егеттәре үҙенсәлекле башҡа милләттәргә ҡарағанда. Беҙҙең бит егеттәр, улар аҡыллы ла, буйға һомғолдар ҙа, күҙ ҡараштары йылыраҡ та. Шуға күрә башҡорт егеттәре. Рәхмәт, Сәлимә. Хәҙер тағы ла берәй... Бәлки, жюри ағзаларын тағы ла берәй һорау булыр. Ҡыҙҙар, һылыуҡайҙар, һеҙҙең уйығыҙса, матурлыҡ ул һынаумы, әллә яҙмыш бүләгеме? Матурлыҡ ул әлбиттә яҙмыштан да биреләлер. Бәлки ул һынауҙы тип уйлайым. Сөнки һәр бер кеше, һәр бер ҡыҙ, ҡатын-ҡыҙ ул үҙенсә матур. Кемдеңдер, бәлки, ғәфү итегеҙ инде, бите матурҙыр, кемдеңдер эске ҡиәфәте матур. Матурлыҡ ул бөтәһенә лә бирелә, бөтә ҡыҙҙарға ла, бөтә кешегә лә яҙмыш бүләге. Ләкин ошо матурлыҡты, эске матурлығыңды тышҡы матурлыҡ менән дә биреп белергә кәрәк. Һәм ул ғүмер буйы ошо тышҡы матурлыҡты күрһәтә белеү ул һынау. Рәхмәт. Кешенең тышҡы ҡиәфәте матур булғаннан ғына бөтә нәмә тормай. Уның эске донъяһы иң беренсән матур булырға тейеш. Мин французлар әйткән һүҙҙәренә ҡушылыр инем. Матур ҡыҙҙар бөтәһе лә матурҙар. Матур булмаған ҡыҙҙар юҡтыр. Үҙеңде матур тотоу белмәй ҡыҙҙар булырға мөмкиндер. Аңлашылды. Матурлыҡ ул кешенең эске донъяһының һәм тышҡы ҡиәфәтенең гармонияһы. Шуның өсөн матурлыҡ ул яҙмыш та һынау да түгел, ә матурлыҡ ул бәлки маҡсаттыр. Һәр кеше ошо гармонияға ынтылырға тейеш. Әгәр дә беҙ барыбыҙ да шул гармонияға ынтылһаҡ, бөтәбеҙ дә матур буласаҡбыҙ. Минең өсөн матурлыҡ ул
бик зур бәхет. Һәм минең хыялым, минең барыһына ла теләйем матур булырга һәм бәхетле булырга. Тик матурлык дөньяны коткарыр һәм матур бәхетле булайык. Матурлык ул әлбиттә минең өчен язмыш бүләге. Язмыш берсә яратып бирә кешене, берсә үзенсә теге нык тотып инде әрләп бирә дигән һымак. Минең күз карашым шундай. Мин уйлыйм, мине яратып биргәндер дип ул язмыш. Матурлык ул иң беренче сер. Әсерләрде без хаклап калырга тиешбез.